Ha, ez ê ma vajî ya. Wayê birayê min ê delalî, ewro ma yê Çêrmûg de, muzeyê ma de. Nê, nê. Wawa Fato ama etîya, awa ma rê peme cenena. E. Wa Fato senîn a, rehet a? Allah razî bi, rehetî ma wa. Wina ma la xo xatir ben, eşq verin bir. Ma wina cenaya. E. Tiya peme cenena. No qews o, no çi yo? No qews o. He. No peme cenenê, ma nînê reseme. O çi yo to dest a? No destik o. Destik, ha, ha. He. Ma res ceneme, çî keme. Peme ceneme, ma ney resem, ma de pêr çuwalê kim, şalê kim, boxçeyê kim. He. Ya. Kotî de resena? Ne, dolaba. Dolab konê? Dolab tiya, na honê resem. He, dolab tamam. Peki. No jî nazik o pey, ne ya, têvdano, peki, ginde keno. Peki mexleb konê? E? Mexleb. Mexleb konê? Ne çi yo eno no? Ha, o mexleb o, no jî nazik o. He, mexleb. Ha, înena pêro layik. Peki Mahmud, yanî keş. Nê, nê, qol bîne tiş, nazik ya bimojnime yanî kam. Nazik kam. Ha, kamcîn o nazik? Nazik? Ha, nazik no yo. O merqeb o. Nazik no yo. Keko Mahmud dezayê min o. Ma eslê ma Terkan ra amo. Terkan, tik Terkan. Terkan, tabî ya. Ma xala, xala û dezi bin xalo, aloyo, fina, çi, seoyo. Kokê jo, dezayê pê. Ha. Nê, no Îzzet Yıldız Han dezayê to neke? Ha, dezayê ma Haq o. Dezayê to Haq o. Ha. Îşte o, bon, o axayê dew bîyo, kalîyê ey, kalîyê mi jî bekçîyê ci bîyo. Fakat kalîyê mi pîya geçim nêkerdo bazo. Ondan sonra abirîyaw ci ra, şey, kalîyê mi. Ci ra abirîyaw, şîyo Kokoyî yete, Kokoyî na ra bîyo bekçîyê ey. He. Fakat hewna, bon ma ra vanê Emîoğlu. Ha, hewna dezayê pê kaqê. He. Dez şekerî vatê esas kokê ma şima. He, çi? Tabî, tabî aloyanê. He. Bon, bostanê ma, erdê ma pêro aloyê ra jo pê kinara yê. He, pêro cîranê pê. Bo tilo ver de pê kinara bî. Banê ma pêro, dezayê ma pêro. He. Çi, ti vaj ke bostanê Kerezîyo pê kinara, erdo sûr pê kinara. Eynî, eynî. Dola pîl pê kinara, ne ke? Eynî. Ya. Eno zî çîyo şano. Ti keyna kamî bîya? Ez keyna Eloy bîyo. Keyna Eloy. Dezê to kamcînî bî, Mehrem? Mehrem, Mehmûd bî, Yasîn bî, daha bes o. Peki, karê bes o. He, bo mi, tiya, to zana tiya wina çî esto? Mi nêzana, mi senî ti dîyê mi pers kerda. Ma cêr dî tiya nêdîbi. Şima esmer bostan çi karito? Ma esmer tuma nêkarito. Ma xo rê guardê dim şanê karo ma rê bes o. Ma da, ê verî ecê xo nêdano. O verin, o verin, o çiçî bê min o, ê bin destik bin de. Nêzû çiçî. O çiçî hele biz mi winci. Hele. No ci ra kewto no. Nêzano hiç. He, no qewç ra to vista. Weş. Tabî ya, ê bî pak. Ez vano o çi. He. Ne yapıştırıcı yapıştırmış kewto. Yapıştı ve şîrez vajin. Şîrez, ha, verî ma şîrez. He. Ele gara bira. To bostan çi karto hele vindi mi diya? Bostan çi şara falan kardo. Ju îsot di tene, ju balzanî. Ju ne bardos, qış nêkarno. Başka qış nêkarno. Meyve esto. Meyve çiçî, esmer esto ne ke? Esmer esto, esto. Çiçî esto? Ma esto, mirwe estê, spa estê, xurme estê, henar estê. Ê mi mirwer, mirwer mi senîn a? Rindê dar verê to borindo. Ama mi sayır birne esmer. To, ey, mo sayır te, esas gozêr jî te bostan nêbenê. Da olur mu gozêrî? Gozêrî şewe hawayî kenê, eyamî kenê pak, oksîjen danê. A pox ra ma va ke va gozêrî bolî bê. Ama buraya çarşıya gozêrî giran a. Rojeyî giran a, şew hone, şew weş a. Şew weş. Tabî ya şew eyamî kenê pak. Ma şim xatir de to. Berxudar be. Peki Şafaq o kotî Şafaq? Şafaq Antalya de. O se keno? Mehlîm o. Ja mehlîm o? Evet. Ê, rind o vallahi. Evet işte. Peki no cayê mi? Ti wina kêfşa bîya yanî ti? Evet, vallahi mi bol weş begermiş. Evet. Tiya cayê turîstîkan o. Tiya înternet de, Face de, wa pêro bêrê tiya xo rê. Evet. Çî bikirê. Mileta nîna ma se vajime? Se vajê, wa bêrê zîyaret kirê, şêrê çaya xo bişime şêrê. Yenê öğrenci yenê mesela. Jûna tiya gozaron wa her kes baxşîşî çekiro ci. Nê da? Willa to aqil nêkerd. Peki ez ca ronî ti çekirê ci tira? Çekiro ci. Bu ne? Tamam, çek şekeri bin o zaman. Tamam, dur çekeyim. Tamam, hadi şekeri bakalım. De, Tirkî var ya, damlaya damlaya göl olur. He. Herê xalda Keji mi tim bardê çiraynaye. Deza Mahmud. Herê marda tu tim bardê çiray. Ejaron. Berxudar be. Oo, maşallah. To bol eştê. Allah razı olsun. Tavanı ver. Laş de vakit pey tatlı bir gün. Çî mi, qutiya xo tiya rone. Ma şim kotî tarîhî vero, qutiya ciya ca. La. La, ne, ne. Allay rê şukir, bon, belediye ma ra kîra nêgena. Cara şey, belediye ma ra kîra nêgena. Ma rê öğrenci yenê, turîstî yenê bazen. La, bo mi ra, bol yayî meke, kesî me ra dewje. La, nê, nê, dewja rê yasax. Ez ê bînî va seyr bikirê ama. Îstanbul ê ke mardimê to yê, dezayê to wa seyr bikirê. Ben seyr kirê. Ama dewja rê keno yasax. Dewjî wa seyr mekirê. Dewjî wa yasax. Ama dewjî seyr mekirê. Hela fina mardimê mi. Ma, ya. Nika bo mi ra. Ju birayê mi esto, Îsa. Ti zana da? Ya bo çi girwey kardî? Neyse, bon. Ha mi rê gere kard, îftirayî çekiro çekî mahkeme. Ama o roj mi rê telefon kard, şerî dayê mi ro, ez otel de veyşan mendo, vana mi ci rê 200 qat rişt. Halbuki eger daw mahkeme, birayê mi îşte wina kardo, wina kardo, wina bêro îftirayî boş boş. He. He. Bon, kok pêro însan war ê, her kesî geçim kiro, no dinya kesî rê nêmaneno. Ti bon, ti jû ning ci rê şina kişta nezdî ci rê yardim, ewna o jû ning, di ning kişta tu ame se, ci rê dewam ke, embaz, şey, ama ke to rê mezela kar se, o zaman ti, o nêbeno. Ama bon ke, ama ez tahmîn nêkeno ke hîç yew însan hind ar nîyo yanî. O dem ti hîrê ningî şo, waxa o nîm ning bêro. Ya. Ya. Ya kamera Tirkî nîyanca, bu ziwanê ma, Zazakî tê vajî. Ziwanê ma vajî. Ama mardim esto ma, îlan. Bu ayrı. Bu to rê taway vajî. Na raya gavanî rijnayê. Mi nêbarda. Mi rind kar neke. Ha. O ça, bon, o ça ê gocana hindi ma lej kar pîya ma qisey bardî ardî, ma de jobîno bikiştayê. Ama ewro mi ja sekû girota, mi jo baxçe giroto tiroşti. Nika ewro ma ez ê birayê pê ya. Çimkî ma Zazayîm. Ma mileta, ay mileta min a. Ma, yanî ma verê çend serrî ma kîn kard, lej kard diye ma kîn dewam luzum nêkeno. Mesela şima ki na diyelim, Bektaşî înana lej kard, bu ama werê xo rê. Ya no dinya kesî rê nêmano. No, waya, waya, kesî rê nêmano. Mo, eno pirdê Hebirmanî, pirdê Hebirmanî. Nê. Îno amê daynê. Nê la. Neyse, neyse, ay, her zaman derim, kamera ma vaj. Bu, mi, no pirdê Hebirmanî diyelim. Mi munî viraşt. He? Bu mileta xo rê fayde vînna. A mileta ma ya. Winî ya? Ha bu no çiçî yo, bê tîya. Ela bê ney jî vajo wina şi. Na çiçî ya na? Na dore da. Na çiçî kardê tîya? Ma pasta kardê, rind kardê. Hele bu nîno vaj mi rê ela. Başka çi est? A, pêro dore, işte dore. A çiçî ya? A jî dore. A xapana. Ha. Xapana verna. A xapana karî de mi. Bas o, bas o, bas o. Bas o? Ha. Peki hadi. Peki Allah razî bo. Allah razî bo. Oxir bo. Nê, nê, dewicî yanî yasax. Eke Îstanbul dezayê to yê, dezayê o İzzet Yıldız Han, dezayê ey. Dezê ci, ma û pîyê ci, pîyê ci ger şîyo rehmet de. Wa ê seyr bikirê, îna rê serbest, dewca rê yasax. Eyvallah, eyvallah, oxir bo. Ti zanê? O jo akrabî esto, bêro aşîre kiro ya, Öncelorî. Ömer, Ömer. Ömer de bêro Öncelorî aşîre kiro. Barmacix, zor barmacix piro. Şima estê ne ke încilê barmacixî? Hadi oxir bo. Esmer bol mi darî nay ro. Ha, vallahi. Şima, he. Ne? Ha, vallahi doğru tira. Mi asmî nay ro, wa şêrî darano. La wa bikşo ha. Bazê cenetê ala winî pêro darî şêrê po, asmî şêrê po. O gozê para nêkenê. O şima ungir bireşin. Ya goz. Oxir bo. Vay şima motora berî. Tamam.